Yang sudah hadir semua, mari kita absen terlebih dahulu ya. Tadi Amanda, ada Amanda? Bilal, Cut Mutia, Luda, Luda ada Luda? Sder Luda? Oh sih lupa aja. Rahmanita, Elsa, Nazwa hybrid ya. Fahriz, Fadilah, Siti Rosita, Gudwah, Putri, Bella, Haryanti, Haisyah, Auliana, Amanda, Siti Zahrotul, Nurlaila, Cece, Khalifah, hybrid ya. Muhammad Rizky, Nazwa, Sasti, Mawadah ada? Biasanya suka pada hadir ya walaupun hybrid juga ya. Yang bisa kali ya. Doni, Sarifah, Basman. Selanjutnya, tujuan daripada pembelajaran ini adalah to make conversation sounds more natural ya. Jadi kalau misalnya kita lagi mengadakan conversations ya, tentunya itu terdengar lebih natural ya. Shh. Karena apa ya? Karena express interest in what other people are saying and elicit a response by teaching them this grammatical structure ya. A take question is a special construction in English ya. Dan biasanya dia itu bentuknya singkatan atau diringkas gitu ya. Construction. It is a statement followed by a mini question ya. We use take questions to ask for confirmation. Nah, biasanya diikuti oleh mini questions. Yang mini questions yang mana sih? Nah, ini kan positive statementnya ya. Snow is white. Nah, ini kan kalimat awalnya ya, statement yang normalnya begitu. And then follow by mini questions ya. Salju itu putih, bukan begitu? Nah ya, ini question tag itu seperti itu ya. Jadi memberikan penegasan dan juga kita menggunakan question text to ask for confirmation ya. Jadi untuk meminta konfirmasi, kamu tidak suka saya? Benarkah begitu ya? Nah, jadi yang question tag ini yang ada di yang disingkat ini ya, yang pendek ini. Jadi questions yang shorten begitu ya. Fungsinya untuk memberikan konfirmasi dan juga memberikan penegasan. They mean something like, is that right? Gitu ya. Bener gak sih? Ya, is that right? Or do you agree? Ya. They are very common in English. Nah, ini biasanya kebanyakan dalam spoken discourse ya. Kalau untuk written discourse ini jarang ya. Karena dia bentuknya informal ya. Kalau dalam written discourse biasanya ada di conversation atau di dialog ya. Tapi kalau secara spoken discourse, nah ini pasti banyak sekali dipakai ya, karena kan kita ingin mengkonfirmasi dan juga menegaskan sesuatu. Something that we have to confirm, something that we have to emphasize, we have to use this question tag ya, gitu. The basic structure of take questions ya. Jadi kalau untuk question text ini ya, kalau kalimat awalnya positive statement ya, snow is white, itu kan positif, right? And then question tag-nya itu harus negatif ya. Snow is white ya, salju itu putih, bukan begitu ya kan? And then if the first sentence is negative statement ya, kan negative statement ciri-cirinya apa? Ada
Ada apanya kalau negative statement? I have already found this ya. Kita sudah belajar tenses. Makanya saya bilang tenses is basic ones I have to understand. Ya, ada positif, negatif, and interrogative. The following material will be always keep on of our tenses ya. Jadi materi-materi selanjutnya itu pasti selalu ya, tenses itu selalu di bawah-bawah. Jadi saya harap kalian meskipun belajarnya cuman empat pertemuan ya tensis sebegitu banyaknya, hopefully you can learn by your own selves ya, karena bukunya juga sudah diberikan. Kalau kita hanya fokus on tesis, it will be hard for us to keep on to the next material gitu ya. Jadi tensis diperkuat karena next materi pasti berkaitan sama tensis gitu ya. Seperti halnya dengan question tag, ini sangat berkaitan sekali dengan tensis ya. Di sini kenapa coba isn't it? Nah, snow is white. Terus kenapa sih Miss itu isn't it? Kita lihat dari mananya sih kok question tag-nya bisa isn't it gitu ya. Nah, kita lihat dari sininya. Snow ini sebagai apa? Subjek. Ya, snow kan as subject. Snow as subject is sebagai apa? Auxiliary. To be ya, atau verbnya begitu ya. To be itu bisa juga verb ya. Snow is white. Nah, kata ininya positif, berarti question tag-nya negatif. Isn't-nya dari mana ya? Is-nya ngambil dari to be-nya is, ya kan? Not-nya dari mana ya? Karena kan perintahnya negatif, ya nggak? It-nya dari mana, Miss? Jadi snow. Snow kalau diganti jadi apa? It, begitu. Jadi kenapa si question tag ini pada akhirnya harus isn't it, bukan aren't they gitu, atau aren't it ya, is it wrong ya. Yang benar itu kenapa sih Miss isn't it? Yes, because now kalau diganti jadi pronoun itu adalah it. Terus is-nya dari mana ya? To be-nya adalah is gitu. Can we understood? Yes. Nah, ini menurut kalian snow is white. Tensesnya apa? So what is the tenses of this now is white? Present apa? No, nominal ya, karena tidak ada apanya. Kalau nominal, karena tidak ada verbnya, kata kerjanya. Iya kan, hanya to be saja. And then the second one, ya, the second one is you don't like me. Kamu tidak suka saya. Apakah kamu gitu ya, benar gak sih gitu ya? Ya kan ya, iya, biasanya cewek-cewek suka gitu kan ya. Sometimes it always like that, asking for confirmations ya. Nah, you don't like me, do you? Ya, aduh, perempuan banget sih dia. Udah tahu ya kan effortnya besar, and then you ask, kamu gak lihat effort saya gitu ya? You don't like me, oh my god. Nah, so this is negative statement ya. Kalau the first sentence is negative statement, tahu gak dari mana it is negative statement? From don't ya. Kenapa do you? Coba misalnya. Kenapa question tag-nya do you? Auxiliary. Karena do di sininya. Karena do ya di sininya. Pertama, terus do juga kan auxiliary daripada you ya kan. You-nya nggak usah diganti ya karena memang sudah you ya. Kecuali Rina biasanya baru diganti dashi atau dashi, gitu ya. Karena di sini you ya udah nggak usah diganti. Karena ini kan snow ya, kalau snow harus diganti jadi it ya pronounnya. Okay, next. So this is the form ya, rumus kalimat verbal. Jadi dalam question tag juga ada yang verbal dan juga nominal ya. Yang verbal itu berarti kalimatnya yang menggunakan kata kerja. And then nominal itu yang tidak ada kata kerjanya ya. Ada, hanya saja kata kerjanya itu pakainya to be, dan dia memang tidak ada main verbnya seperti berlari, run, and then read, write gitu. So we just use the adverb and also adjective ya. I'm here, adverb of time, and then she is beautiful. Nah, itu biasanya yang pakai adjective and adverb itu kalimat nominal ya. Let's check. Mari kita cek ya. Di sini ternyata ada
Subject verb 1 is complement object. I take a shower 3 times a day. She drink a glass of coffee. Oh, ini hanya konfirmasi ya bahwa kalian sudah paham gitu perbedaan antara kalimat verbal dan nominal. I guess you have already understood ya. Do you still remember this? Ini kan tenses so? Yes. Subject do does not verb 1 ini simple present tense ya. I do not take a shower 3 times a day. She does not drink a glass of coffee. Untuk interrogative sentence-nya pakai do does, subject verb 1 ya. Do I take a shower 3 times a day? Does she drink a glass of coffee? Ini kalimat verbal. We have already discussed this ya di tenses present simple tense. And then kalimat nominal, he is an architect. Hamida is smart student. I have already understood about this. I have already discussed also. Farida doesn't teach Arabic every Monday. Jait doesn't take. They are not angry. We are not the most diligent. Farida, she teach Arabic. She doesn't teach Arabic. Does she teach Arabic? You have already also understood about this. Ayu Wida itu do, he, she itu pakainya does. So this is the examples of question tag ya. Snow is white, isn't it? Itu sudah tadi ya. Snow is not white. Berarti question tag-nya is it? Ya, is it? Karena apa? Positif ya, karena kalimat sebelumnya adalah negatif. And then students are smart, aren't they? Kenapa question tag-nya aren't they? Positif, karena positif. Karena kalimat sebelumnya positif. Terus kenapa pakai are? Students-nya jamak atau plural ya. And then why we have to put they? Students. Students-nya plural ya. Students are not smart. Are they? Ya, jadi kalau kalimat pertamanya negatif, berarti question tag-nya positif. Itu tadi yang nominal ya. Nominal itu berarti yang sentence-nya hanya memakai adjective atau adverb gitu, tidak ada main verb ya. And then this is the verbal, the examples of verbal, berarti yang kalimatnya memakai kata kerja atau main verb. Bayu will drive a car. Bayu will drive a car. Will he atau won't he? As far as you know, what is the tenses? Future. Tahu dari mana kalau ini future? Will. Will ya. Jadi question tag itu mengikuti tensesnya ya. Kalau misalnya the first sentence itu perfect tense atau future tense like this, itu sudah dipastikan question tag-nya mengikuti tensesnya. Makanya kenapa di sini bukan aren't he atau isn't it ya kan, atau does atau do, tapi pakainya will karena dia mengikuti the first sentence ya. Bayu will drive a car. Will-nya dari mana ya? Dari sini, dari auxiliary-nya. Jadi auxiliary yang dipakai di kalimat yang pertama. Karena dia positif awalnya, otomatis question tag-nya negatif. And then the second, Bayu will not drive a car. Ya, Bayu will not drive a car. Is it negatif atau positif? Negatif. Where do you know that this sentence is negatif? Tahu dari mana negatif? Karena ada not-nya. Question tag-nya apa jadinya? Positif. Positif. Jadi apa? Will he. So this is ya. Nah ini adalah positive sentences with negative text ya. Nah ini sudah ada beberapa contoh daripada several tenses ya. Present simple be, ada present simple verb, ada present continuous. Let's check one by one ya. Contoh daripada simple present tense. She is Italian. Isn't she? Kenapa isn't she? Is that auxiliary. Karena ini juga bukan nominal. Karena they to be.
She is Italian. Yang pertama, kenapa isn't she? Karena is-nya ngambil dari sini ya. She is. She is Italian ini disingkat ya. Asalnya she is. She is Italian. Jadi is-nya diambil dari is. She-nya diambil dari mana? Ya dari she-nya ya. Apakah dia seorang she is Italian? Dia orang Italia, benar kan? Itu ya kan? Ya. Ini present simple be ya, yang tidak memakai kata kerja. Present simple adverbs ya. Kalau ini yang menggunakan kata kerja. They live in London. Kenapa don't they? Do itu auxiliary verb dari they dan kalimat pakai don't karena sebelumnya itu kalimat positif. Saya mau tanya ke laki-laki, coba Luis, can you answer? Why don't they? Ayo, kenapa don't they? Menurut kamu they live in London itu tenses apa? Simple present. Auxiliary dari they itu apa? Do. Tidak terlihat kan di kalimat yang pertamanya, ya enggak? They live in London. Nah, ini uniknya simple present ya. Miss, itu kan nggak ada don't-nya. Ya, memang tidak ada don't-nya, tapi kita sudah paham kalau they ini auxiliary-nya adalah do. Jadi kalau kalimatnya positif itu Luis positif apa negatif ya? Yang awalnya positif. Kalau question tag kalimatnya awalnya positif, question tag-nya harus apa? Negatif. So, don't they? They-nya kemana kembalinya? Mana? Yang don't they ya, they yang di question tag kan ini, they-nya ngambil dari mana atau kembali ke mana? Kalimat positifnya ngambilnya dari mana? Dari kalimat yang pertama subjeknya apa? They, gitu ya? Oke. They live in London. Berarti don't they ini hanya mengambil dari auxiliary-nya dan subjeknya. Tinggal dikasih note ya kalau statement yang pertamanya positif. You have to remember, question tag itu kebaliknya. Kalau kalimat awalnya positif, question tag-nya negatif. Tapi ini semua negatif, nanti ada contoh ya positifnya ya. Present continuous nih. Present continuous kalau dibuat question tag gimana, Miss? Let's check ya. We are working tomorrow. Aren't we? Ya. Kenapa aren't? Iya ya, tadi to be-nya kan are. Jadi aren't we-nya dari mana? Subjeknya. And then past simple be ya. Nih yang kalimat past tense yang nominal. It was cold yesterday. Coba siapa yang sampingnya? Pakai baju kotak-kotak siapa sih? Pak Aris, Pak Is ya? Ya coba apa? It was cold yesterday. Kenapa question tag-nya wasn't it? Iya, itu untuk it-nya. Terus kenapa pakai was? Kenapa? Ya pertama past tense, terus yang kedua apa? Kenapa dia was? Ya karena kalimat positifnya pakai was ya. Jadi hanya mengikuti saja ya. Actually it's very simple ya. The next, he went to the party last night. Kenapa didn't he? Anyone?
Ada yang mau coba? He went to the party last night. Oke, silahkan. Yes. Nah, kalau di luar itu kan kita kan positif ya. Nah, jadinya Didn't he? Oke, he went to the party last night. Ini adalah kalimat past tense ya. Tahu dari mana sih pakai did ya? Karena when itu adalah verb 3 dari apa? go. Ya, jadi kalau untuk kalimat past tense itu ada ya, kita tahu ya dari maksudnya go, when, now ya. Oh, ini kalimat past tense nih, berarti auxiliary yang pakai equation take-nya pasti pakai did ya. Ya. Ada lagi misalnya ya. For ini kita pakai jadi intinya kan harus hafal yang keduanya ya, dari juga pakai di nanti ada lagi yang present perfect dan present kita pakai verb 3 ya, biasanya di sini ada has atau can verb 3 biasanya diambil has atau Intinya question tag itu pasti akan mengikuti tenses yang di awalnya begitu ya. And then past continuous-nya, past continuous itu adalah apa? Kalimat yang sudah sedang tapi di masa lalu ya, sebenarnya sedang terjadi gitu, tapi di masa lalu ya. We were waiting at the station ya, weren't we ya, jadi hanya mengikuti saja ya. And then they have been to Japan. Nah, present perfect nih. They have been to Japan. Haven't they? Kenapa haven't they? Karena di sininya have ya, kan they have itu disingkat ya. They have been to Japan. Berarti ngikutin question tag juga. Haven't they? And then she's been studying a lot recently. She has been studying a lot recently, hasn't she? He had forgotten his wallet, hadn't he? Hanya mengikuti auxiliary-nya saja dan juga subjeknya. Begitupun dengan yang lain ya, past perfect continuous. We had been working, hadn't we? She'll come at 6, won't she? They will be arriving soon, Monday. Yang dipakai itu Miss, kalau misalnya ada dua kayak ini kan will sama be ya, be-nya dipakai nggak ke question tag? Gak usah ya. Yang dipakainya di auxiliary yang pertama aja, Monday gitu ya. Ini juga sama nih kayak ada been-nya. She's been studying a lot recently. Hasn't been she. Nah, bukan pakai been ya, tapi langsung aja hasn't she. Jadi been, be, and then apa lagi itu? Ya yang following daripada si auxiliary nggak usah dipakai di question tag ya, hanya yang pertama auxiliary saja yang dipakai. Sekarang kalian tahu models? Do you know models? Models, do you know? May I help you? Can I help you? Would you please? Tahu nggak model? Oh ya, belum ya. Nanti deh next week we'll learn about model. Model itu ya. ya sih bacanya ini dari voice karena dengan kalimat ini kan may I help you ya may I help you okay. Would you please would you like to invite us stay would like dan would like itu adalah model ya you should be should be ada I must learn. Nah, ini model ya, model. Ya, jadi may, can, could, should, shall dan teman-teman yang lainnya itu adalah model. Jadi kalau ada question tag yang model seperti ini ya, akan mengikuti
ya. Berarti model yang ininya mengikuti ya. John Mustang, Maserati. Jadi masnya dari model ini ya. Kalau kalimat awalnya positif, question tag-nya negatif. Kalau negatif berarti positif. Begitupun dengan model ya, jadi tidak hanya tenses, model also can be question tag. Nah, kalau yang ini untuk yang positif ya. Kalau tadi kan negatif, ya nggak usah kita bahas semua ya. Coba, the bus isn't coming. Contoh yang present continuous. The bus isn't coming. Question tag-nya apa? Is it, ya. She doesn't have any children, does she? We aren't late, are we? You were not sleeping, were you? She hasn't eaten all the cake, has she? Yeah. We hasn't been running in this weather, has he? Ya, ingat kalau yang ada bin-binnya, bibinya, yang dipakai di question tag itu hanya auxiliary pertamanya aja ya. Tuh. They had not been sleeping, had you? They won't be late, will they? Begitupun dengan model ya, she can't speak Arabic, can she? They must not come early, must she? They must, they, gitu ya. Bisa ya? Insya it's quite easy because the root is tenses ya. Karena rootnya masih tenses dan tenses juga masih hangat ya, jadi you can remember that. Let's keep on. Ini yang positif, tadi yang negatif. The next. Nah, so this is special ya. Ada yang spesial, nggak semuanya bisa dimodelin ya. Ternyata ada yang irregularnya juga gitu ya. Nah, contohnya gini nih. I am right. Masa am I? Ayo, mana coba? Yang betul, am I atau aren't I? I am right, saya benar. Yang betul apa? Am I atau aren't I? Ayo. Tapi nggak pernah dengar toh? Yes. I am right. Ayo. Karena kan atma bukan buat I. Ayo. Ayo yang betul yang mana? I am right. Berarti question tag-nya apa? Am I? Udah jelas-jelas di situ. Ayo siapa yang bisa? Anyone? Ayo, am I atau aren't I? Aren't I deh. Am I right? Aren't I? Oke, yang betul itu yang aren't ya. Kenapa? Karena not am and I ya, bukan am and I. Am and I itu salah ya. Jadi kalau misalnya I am right, aren't I? Gitu ya. Saya benar. Aren't I? Iya kan gitu. Biasanya kayak gitu kan. Ya, jadi ini adalah special cases ya. Kalau misalnya nanti kalian menemukan contoh kalimat I am right, berarti bukan am and I ya, tapi aren't I. Ini ada lagi nih. Yes. Yes. The next ya. You have to go. Pernah kalian mendengar you have to? Have to harus kayak must. Berarti model kan? Kalau misalnya ada you have to go, you have to pray, you have to do this gitu ya. You have to apa? Apa coba question tag-nya? Don't you? Karena apa? Have-nya di sini adalah model. Jadi best form, bukan perfect tense. Jadi kalau iya, jadi verb. Kalau perfect tense you haven't studied yet, have you, ya kan? Kalau perfect tense. Tapi kalau di sini kan have to-nya itu adalah model. Jadi kembali ke best form, artinya don't atau do ya. You have to go, you have to pray, you have to do this, don't you? And then apalagi yang special? I have been answering. Nih, yang tadi sudah saya bahas ya, di dalam kalimat present continuous
and then present perfect continuous, ada lagi future continuous itu kan ada been, ada be ya, biasa ya, ada be sama been gitu. Nah, yang dipakai hanya first auxiliary saja. Tadi sudah saya bahas ya. I have been answering, saya sudah menjawabnya gitu. Haven't I? Jadi been-nya nggak usah dibawa. And then what else? Ada lagi nothing came in the post. Yeah. Did it? Treat statements with nothing, nobody as like negative statements, ya. Teman-teman, jadi kalau misalnya kalian menemukan kayak nothing, nobody, no one, menurut kalian itu kalimat positif apa kalimat negatif? No one here, no one, nobody in this class. According to you, this is positive or negative? Nah, sebenarnya dia negatif, cuman please treat it as positif gitu ya. Karena nothing came in the post. Ya, jadi nothing came in the post ini sebenarnya udah negatif, tapi statement with nothing, nobody acts like negative statement. Sorry, negatif ya. Jadi question tag-nya apa? Positif ya. Jadi kalau nothing, nobody, no one itu udah negatif, jadi question tag-nya positif. Kenapa coba did di sini? Karena dua. Betul, ini teliti sekali ya. Kalau nothing, stay. Do, betul ya. Karena stay itu adalah verb one. Jadi kalian mengikuti tensisnya aja. Kalau nothing-nya tetap di treat sebagai negative statement. And then ada lagi nih, let's go. Shall we? Nah, kalau untuk question take-nya, kalimatnya apa jadinya? Positif ya. Let itu kan let us. Let's go. Shall we? Gitu. And then ada lagi, he had better do it. Hadn't he? Ini juga sama ya, masih modal. Ini adalah beberapa special cases ya in question tag. Nanti saya share buku PPT-nya ya. Apa mau dipoto dulu untuk mengerjakan tugasnya gitu ya. Take it easy. Okay, we can add question text like isn't it, can you, or didn't they, to a statement to make it into questions. Question text are more common in speaking ya. Kenapa ini masuk ke grammar in speaking ya? Karena paling banyak dipakai dalam oral language. Ya. We often use question text when we expect the listener to agree with our statements. In this case, when the statement is positive, we use a negative question text. She is a doctor, isn't she? Yesterday was so much fun, wasn't it? If the statement is negative, we use a positive question tag. He isn't here, is he? The trains are never on time, are they? Nobody has called for me, have they? Yeah. Next, please. The moon goes round the earth, doesn't it? Yes, it does. Jadi kalau jawabannya kan ini apa nih kalimat ya? The moon goes round the earth katanya. Question tag-nya doesn't it? Kenapa doesn't it? Ini baru kalimat panjang. Gimana sih? Tadi lancar. Ayo. Bukan dia maksudnya ke si ya yang kata-kata Iya. The moon apa? The moon sebagai apa? subject. Kalau diganti jadi apa? It. Kalau dalam simple present tense ya, kalimat positif untuk subjek he, she, it, kata kerjanya pakai apa? S. Ya, kecuali they go baru. Kalau ini kan the moon kalau diganti jadi it. The moon goes round the earth. Berarti kenapa pakai does? Karena subjeknya it ya, gitu. Nah, ini udah jelas tuh question tag-nya aja pakai it ya kan?
Ya, Miss kok ini jawabannya jadi positif lagi? Kalau untuk jawaban itu terserah ya. Pasti positif loh karena statement awalnya positif. Tapi untuk question tag-nya dia harus negatif. The earth is bigger than the moon, isn't it? Ini juga sama ya. Is-nya ngambil dari to be-nya is. It-nya ngambil dari the earth. The earth kalau diganti jadi it. The earth is bigger than the sun, isn't it? No, it isn't. Kalau untuk jawabannya itu terserah ya, tapi kalau question tag-nya itu tetap harus mengikuti rules. Kalau the first sentence is positive, question tag will be negative. Kalau the first sentence negative, question tag should positive. Elephants live in Europe. Don't they? Ya, jelas ini elephants-nya aja ada S-nya, berarti jamak. Jadi they-nya ke elephants-nya, ya. Men don't have babies, do they? Iya, kenapa do they? Men don't have babies. Iya, tulisannya kalau pakai berarti jamak ya. Kalau man satu orang. Kalau pakai berarti jamak, makanya diganti jadi they di question tag-nya. Kalian tuh harus detail sekali menentukan ini apa sih subjeknya, plural apa singular gitu kan. Sama ini tadi apa auxiliary-nya. Nah, itu yang harus diperhatikan dalam question tag. The English alphabet doesn't have 40 letters. No, it doesn't. Ah, this is the exercise, yeah. We have already accomplished, yeah. We have already done, yeah. My explanation have already done, yeah. Hopefully you understand. Saya harap kalian mengerti begitu ya. Karena sudah ada ini. Aduh. This is the exercise, Okay, number one first, you want that. Question tag-nya apa? Didn't you? Ih, pinter, Masya Allah. Excellent. Oh, Masya Allah. Didn't you ya? Where do you know this have to be did? Kenapa harus didn't? Want. Verb to. Didn't. Okay, the next. He saw that. Ayo. He saw that. Ayo. Ayo. He saw that. So what is the best answer for the question tag? Why didn't? So it's verb to. Yes. Aduh. See, saw, see. Berarti saw kan verb 2. Berarti question tag-nya ya sama past tense. Berarti mengikuti auxiliary-nya ya. Yes, you have to be careful ya. So apa ya? To choose number 3. You know that's right. Don't you? Karena ininya verb 1. He will be coming. Won't he? Would. Yes. Kenapa would he? Bekerja bersama-sama benar semua ya. So this is the long one. After all this time you think had have forgotten. Nah, ini dikerjakan ya. Langsung aja. Mangga. Okay, I guess we have already done my explanations, yeah. So I will send this to you, and then you have to answer this. Thank you so much, yeah. Respons by Hamdallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.